Thokozani, thokozani kokwani Dlungamandzi. Thokozani n'wananga. Minjhani ku pfuka? A hi pfukile. Hi khensa ku twa n'wina. A hina hi pfukile hi ti ku mi vhakacheleni namuntlha. A hi ngo tshama hi karhi hi vhakacheriwa. Hi nga lo twa ku na ndhuma kwala mutini wa n'wina minduku mina xintirhwani xa n'wana se valanguteri va n'wina va nyike swivutiso leswi va lavaka ku ri ni mi vutisa swona mayelana na timhaka ta vun'anga se xintirhwani lexi mi va ku na xona mindzuku va xi vitana yini? Xintirhwani lexi hi va ku na xona mindzuku van'wanyana va xi vitana ku i ku khalela ka nyongwa van'wanyana Machangani va ri i ku kandziyisa manjhe mina hi ku ni thwase hala Maswatini ni ri ni ku ku khalela na hala ka Xingoni ka Machangani nakona ni huma kona a ku kandziyiseni ni tirhisa swilo leswi swi ri swimbirhi mara loko ku ri ku khalela hi vona ku loko hi karhi hi n'wi dyondzisa karhi a cina a dyondza tinghoma a endla hinkwaswo na hinkwaswo swa vun'anga ivi se ku fika laha hi vonaka ku se u vupfile swa fanela ku na yena manjheni a ya endla ntirho wa yena hi ku loko karhi hi ku dyondzisa kwalano swin'wanyana mikwembu ya wena yi ku nyikaka matimba lama ya ku i kota ku hatla u endla van'wanyana mikwembu ya vona yi teka nkarhinyana manjheni kwalano ke u kuma ku no femba loko mikwembu ya wena yi ri yo femba hikuva van'wanyana va ta va va ri na swikwembu swo va ndhawu kambe va swikwembu swa ndhawu a hi hinkwavo va fembaka ku na swikwembu leswi swi fembaka ku na swikwembu leswi munhu a hanyaka ntsena swi n'wi hlayisa swi va kona ka miri wa yena manjheni ke kwalano i fanele a kuma tihukunyana a hi endli ntirho lowukulukumba hi endla ntirho lowutsongonyana hi vitana va ka vona va ta vona mikwembu ya ka vona va vulavula na yona yi hlamusela leswi yi swi lavaka ku ri yi lava yini na yini va kota ku va yi endlela ku ku loko ku fika siku ra tinyongwa swilo hinkwaswo swi va swi tshamisekile emanjheni kwalano ke hi ta teka tinyongwa kambe hi Xichangani a va endli leswi hina hi swi endlaka aka Xiswati loko va kandziyisa ko ciniwa vusiku hinkwabyo ku pemberiwa vusiku hinkwabyo ku ciniwa nampundzu va ta huma va karhi va yimbelela va ya a tindleleni va jikajika ndleleni kwalayani ku karhi ku chayiwa mhalamhala va komba ku se nkarhi wu fikile manjheni wa ku a famba ya teka.